Police report. Imbagang Sapa, Idol Dennis, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May samanang drug suspect iti nakimeg babaan ti drug bypass operation nga naangay ti Barangay Juan, Solsona, Ilocos Norte. Ti suspect it natili babaan iti may pagrup nga panaglako na iti druga iti nagpamarap nga buyer, Idol Bernard. Iti naala aking kuana, Idol Bernard, iti agnaga na Jomar Alejo nga 38 years old manibot ti Barangay Juan, Solsona. Iti may sa agramo iti may pangarap nga Cebu nga agbalor iti 6,800 pesos. Talong nga pidaso ni Childa, transparent pa si Shay, iti may pangarap nga nilaking kuana, iti may sa nga nagpamarang buyer. Na-recover iti kung kami iti PNP iti 1,000 peso bill, nga saan nga iti bypass money. Ada pa iti open transparent plastic Shay, kaya may sa cellphone. Nga usar iti transaksyon iti may pangarap nga panaggatang iti droga. Naalap na kikuana iti motorsiklo, usurin na nga paglako-lako, may parang paglako-lako iti droga, ano di kasta nga da iti pagturungan na iti motorsiklo, kahit namuntarang iti sadkar, wala ito makunguna nga kurong-kurong. Iti drug suspect, kahit nadagdago sa nga nagpilaan iti reklamo iti pisakalya, yung sakbay iti paragay kursong na iti pagbaludan, dimala na mismo iti medical examination, kaspasit iti proseso, iti booking procedure, iti PNP, Solsona, Ilocos Norte. Kung natin hepe iti Solsona, iti suspected na may nagsisabutan, iti legal operasyon na, iti panaglaw ti droga, iti nakamat nga lugar. Kaso nga RA 9165, panaglabsig ti RA 9165, iti pila reklamo kontra kini Jomar Alejo. Iti sa bali pa nga bangi at talumet iti nag-aayam iti tong itch iti natili babayan ti antilil gambling operation nga inwayat iti PNP, Idol Bernard, iti mismo nga barangay iti iliti Pasukin, Ilocos Norte. Nabigbig iti natili nga agnagan Erwin Anak agtuan to patapulong it in them, may sa construction worker nga tabarangay 7 Karuang Pasukin, Ilocos Norte. Ni Erwin Bugawisan agtuan til mapulong ito pat nasawaan, may sa Amandalon kinaginding butlang tinakamat nga barangay. Kadua na tagnagan Roger Bugawisan nagtuon talubulog at 5 nga tang barangay 28 Surong Pasukin, Ilocos Norte. Dagiti talo iti nag-ayam iti atong iti mismo nga lamisaan nga nagplastaran na kita nakuha kanakwada iti dua nga pidaso di 500 peso bill alosar iti pinustaan kaya ito'y nakamatatan na sugal. All in all 2,065 pesos ti bet money nga nakumkum iti PNP iti lamisaan nga naggayaman da iti talo nga natong each tinatakamat nga lugar na ipila iti reklamo nga illegal gambling iti kalakwada iti manamnama iti 30,000 nga pagpiyansa na ito gabot kinagina iti pagpiyansa iti kaso iti panagsugal iti korte, Idol Bernard. Iti sa wali pa nga bangi taladingit adamag iti Nicolas, Ilocos Norte. May samanan na ama iti napukaw iti biyag na agapu iti panang capital na, Idol Bernard. Ti 50 years old nga ama ket naluktalan nga inbitin na iti bagbagina, Idol Bernard, usar iti nylon rope mismo iti misna iti nakaduktal iti pakamatay iti asawa na usar iti nylon rope rumar nga adda iti personal problems dato'y biktima kanang iti siblings na mamimistang sa idan, Idol Bernard. So nasawen ada iti may kawakawa dato'y ama ken mamista dato'y kapsat na sudga po na nga kinatel na iti bukod ng biyag iti postmortem examination nga iniwait maniputi RHU awan ti makita ka foul play iti dato'y panakatay ti may sakama
gabuta inaramid na iti panagpakamatay usar iti nalunro pa iti mismo nga pangatay nanda. Maulit-ulit yung baga iti PNP ken iti gobyerno provincial ngayon tungkol ada problema pasabong nga speak up masabong ibura iti problema tanto masulbara hanggang di suluan nga aging ganang nagbaling ma-depress iti maysa nga biktima iti panagpakamatay idol pa na. Likad na, So, mailiw lang isuna kadagiti kakabsat na siblings ko nam itay dikad dagiti kakabsat na. Apay di da nga bisbisitainan kasyay. Piman. Baka nabayag dangga na nakikita idol Bernard. Ngam sa madiditi panunot nang no apay nga pakamatay kumaki di kat nakadamo pamilya na gayam. Ate adamo mga aywang king kuana kada isam aminen nagpintas ti agbyag. Awan Diyos na yan tapuso na ta nagpakamatay meten. Huwag nga ron, iso na ladingin na panunutan nga gabulang iti kasto nga sitwasyon kita na ati jay panunot na iso gabuna nga kinatal na tiya bukod ng abiyag idol Bernard. No awan ti Diyos na yan ta panagpuspuso man ka maaramid mo ta kinadakes. Okay. DJ nga ron bypass operation di kalman nga nakatrap-trapikan di kiti agpasarat kada agpa San Nicolas Idol Dennis nagrebkan sa diyan nga area awan pa di manon yan ta police blotter Awan pa idamdama siguro Idol Bernard idamdama ti duma pa nga programa tanga bigat kaya update dati bypass operation taksarano dagitay operasyon drug operations iti video iti Ilocos Norte Idol Bernard. All right, any more Idol Dance? Silang tayo doon Joan, dagiti kagurang Bernard. ng tinapon, italasot iti 24 oras. Idol Dennis Gabriel Alipio, tatak Aremen.